Rowagna est vraiment un des producteurs phares du Piémont. C'est une famille qui a commencé dans la région du Barbaresco. Il y a plus de, dans le 19e siècle, disons, avant même que la région ne soit reconnue en tant qu'appellation. Et donc, ils avaient commencé à planter des vignes et à faire du vin. Bon, on sait que l'histoire de ces appellations est plutôt récente. Ils sont très connus sur le Barbaresco et ils ont commencé à investir dans le Barolo il y a 30-40 ans. Donc, leurs deux plus grands vignobles sont Pira dans Barolo et Pagé dans le Barbaresco. Ils ont d'autres vignobles aussi qui sont avec des vignes plus vieilles. Ils font un Langhe qui est vraiment, disons, une espèce d'entrée en matière dans le Nebbiolo qui est en fait un mélange de raisins des deux territoires, de Barbaresco et Barolo, mais leurs vignes les plus jeunes. Donc, c'est un vin qui est fait pour, et c'est un demi-16, c'est un vin qui est fait pour être consommé plutôt jeune, en attendant, disons, leur Barolo et leur Barbaresco, qui sont vraiment des chefs-d'œuvre et qui ont besoin de pas mal de temps quand même. Et voilà, donc nous sommes dans la couleur de ces Nebbiolo et surtout de ces Rowagna, je trouve toujours très très fascinante comme clarté, comme légèreté, euh, que ça ne vous induise pas en erreur parce que c'est pas un vin simple. 14% d'alcool, mais ça se sent pas vraiment. Il y a un petit peu de réglisse sur le nez. C'est très floral encore pour un vin de cette jeunesse. Et un tout petit peu d'acidité sur le nez aussi. Alors en bouche, l'attaque est plutôt acidulée. Donc c'est un vin acide. Et ces terres-là, c'est des terres qui ont des pH assez élevés. Donc elles produisent des vignes à un pH très bas. Donc une très bonne acidité qui se voit dans le vin. Encore un peu floral. Un tout petit peu de terre, disons, ou de saveur tertiaire. Pas vraiment, mais c'est vraiment un mélange de fleurs, de cerises, un peu sur le fruit. Une espèce de pureté très droite. Vraiment un délice à consommer, que ce soit jeune. Je suis sûr que ce sera toujours très bon dans quelques années, en attendant les Barolo et Barbaresco. Cheers et à très bientôt.